Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Аԥсны уҟазар, абра диаспораҿы унхозар, абри Аԥсны ушааз еиԥш узынхаӡом ара. Абра даҽа культурак актәаныҵәҟьа ҳаҟоуп. Иазну ақыҭаҿы уаҟамзар, аԥсуара аҟынтә иубо ҳәа даара имаҷуп. Уи амшала, уара интерес иумамзар, нас аԥсуара аганахалагьы, ухынхо амшаҿы зынӡа ухаҿы имаар ҟалоит. Раԥхьа ахәыҷы ихатәы бызшәа аниҵа, нас егьырҭ абызшәақәа рҵара еиҳа изыманшәалахоит, ицхыраагӡахоит. Абри ахшыҩҵара дадгылаҩуп Ҭырқәтәыла Гәыма ақыҭа ииз, иааӡаз, аха зыԥсҭазаара бжакы зыԥсадгьыл аҿы изхызгаз Қәырҭлушь Адил-иԥа Габлиа. Аибашьра амышьҭахь саби сареи Аԥсны, ҩыџьа сашьцәа Аԥсны еибашьуан. Убарҭ ишеибашьуаз, Аԥсны аибашьра иананҵәалак, саби сареи Аԥсны анхара ҳалагеит. Нас Аԥсны ҳаннеиуа, государство аҟынтә ҳарҭақәаз, аҳәынҭқарра ҳаиҭаз аҩнык ҳарҭан, Бзыԥҭа анхара ҳалагеит. И усҟан нас сыхәҷын. Аԥсуа школ аҿгьы аԥхьара салаган. Ашкол сцон, саауан, егьиуан, аха аамҭақәа даара ицәгьан усҟан, аибашьра ашьҭахь аамҭақәа ижәдыруан. Уаагьы ампыл асрагьы салагеит, егьит, хәыҷык уа аибашьра ашьҭахь иҟалақәаз, ацәгьа ицәгьаны аамҭақәагьы избақәаз ирацәоуп. Уажәы исгәалашәақәаз, избаз аџьабаа, абрахь санаамышьҭахь, уа избақәаз сысҿы, сгәаҿы иаанхеит, ирацәаны иаанхақәаз ирацәоуп. Сҩызцәа нас рабацәа иҭахқәаз избахьеит, ршьапы хырҵәақәаз ирацәан, нас аибашьраҿы ирбақәаз еиҭарҳәалон. Қәырҭлушь аибашьра шықәсқәа рзы иаб Адил дицны Аԥсныҟа дааит нхара. Бзыԥтәи ашкол даушьҭымҭоуп. Абрахь санаамышьҭахь, уа избақәаз сысҿы, сгәаҿы иаанхеит, ирацәаны иаанхақәаз ирацәоуп. Сҩызцәа нас рабацәа иҭахқәаз избахьеит, ршьапы хырҵәақәаз ирацәан. Нас аибашьраҿы ирбақәаз еиҭарҳәалон. Са снеи, нас аибашьра ҽеины инымҵәаӡо, са сдлаҭа абжьқәа уаҳауан. Абри даже, абри абжьқәа ааиуан. Абрахь санаамышьҭахь, Ҭырқәтәыла саннеилак, убра интернет ҿыцны иалагахьан. Интернетгьы ауаа нас иҭарҵо иалагахьан убри кадрқәагьы. Нас ақырҭцәа иҭарҵақәаз ианызба, аиашам кадрқәа иҭарҵақәа, нас аурысқәа ацхыраара шәырымҭазгьы шәиааиӡомызт, шәаҵахуан, егьиуан, убарҭ ианызба, амца ирҳәақәоз ирацәаны ианызба, саргьы салагап сҳәеит, нас, Аԥсны азыҳәан акы ааӡатәыми. Уа, нас аибашьра амышьҭахь, са ишызбаз ала, нас даҽа аибашьрак иалагеит. Убри аибашьра информациа аганахьала акәын. Убри уажәы убри ҳаиз аԥсуа, нас, аҭырқәшәа ус ргәы иаанагаӡомызт. Анкьа ирдыруан, аибашьра ашьҭахь аҭырқәшәа ус ргәы иаанагон, абри аԥсуааи ақырҭцәа еибашьит, аԥсуаа ииааит. Убри усҟантәи аҭырқәшәа еиҳаб ҳәынҭқарраҿы телевидениақәа, телехәаԥшрақәа рҿгьы ус иадырбон. Аха убри аамҭа ианеиаса, ақырҭцәа иалагеит. Убри дезинформацион ҳәа иҟарҵаз, иӷәӷәахо иалагеит дара. И ус убри аибашьраҿы дара, аибашьра иалагаз аԥсуаа ракәын, ма аурысқәа иалагеит, ҳара аурысқәа рыла ҳаибашьит, егьит ҳәа интернет аҿы ирацәаны кадрқәа ихҵәы-ихҵәаны иҭарҵо иалагеит. Арӡынба дынақәа иҭарҵо иалагеит, дара ишырҭахыз еиԥш. И англыз бызшәала иҭарҵон, ҭырқәшәала иҭарҵон, егьырҭ бызшәа французтәи, зегьы ала иҭарҵо иалагеит. Дезинформациа. Дезинформациа ҟарҵон. Аиаша иаҳа иаҳдыруеит, аха ауаа ираҳаратәы иҟаҵатәын. Усҟан иҟаҳҵаз убри акәын. Уи дара убригьы аибашьроуп. Дара, нас, даргьы, нас, Американтәаны ирҵақәаз роуп дара иҟарҵақәаз. Убри ашьҭахь ҳаргьы ҳалагеит. Убри иаҳаԥшьаз акадрқәа перевод ҟаҵаны, аԥсшәала еиҭаганы, аҭырқәшәала еиҭаганы иҭаҳҵо ҳалагеит интернет аҿы. Иахьагьы иаҭахума убри? Иахьагьы иаҳагьы иаҭахуп. Дара, нас, аекономика аганахьала хәыҷык иаҳа ибзиахеит азыҳәан, иаҳа ирацәаны иҭарҵо иалагеит, иаҳагьы, нас, амца ирҳәоит, аха аума ҟарҵоит уи амшала, иаҳагьы профессионально аҳәынҭқарра рнапала иҟаҵатәуп. Иахьабалак иҭарҵоит уажәы, ну, са интернет сынҭалалак, анахь сынцалак, егьилак, иахьабалак избо салагеит. Убри, нас, анкьа ус иҭарҵон, ҳара иҭаҳамҵози ақырҭцәеи аԥсуаа ишеибашьуаз ҳәа, дара ақырҭцәеи аурысқәа война, русский война ҳәа ус ианырҵо иалагеит иахьабалак. Ушьҭа аԥсуаа ҳәа вообще рыӡбахә ирҳәаӡом. Абра аԥсуаа инхаӡомызт, ҳара аурысқәа рыла ҳаибашьуеит ҳәа, ҳаибашьит ҳәа ус Европа, Америка ираҳаратәы ус иҭарҵо иалагеит. Вот убри аамҭак ааиуеит, аԥсуа изусҭада ирҳәар ҟалоит, аамҭагьы анааилак. Еиҳарак ақырҭцәа ианырҵон нахьхьи, нас аҭырқәцәагьы ианырҵон, егьырҭ милаҭқәак рҟынтәи ианырҵақәаз, англыз бызшәала ианырҵақәаз ыҟан. Дара ишырбаз, ҳара убас ҳаздырӡомызт ҳәа ианызҵақәаз ыҟан, ҳәа ианҭаҳҵалак аамышьҭахь. Уара аԥсуаа ҳәа милаҭ ҳала ишеибашьыз сыздырӡомызт ҳәа аҭырқәцәа ианызҵақәазгьы ирацәан. Егьыс ақырҭцәа еиҳарак ианырҵон, нас, ишәон ҳәа ианҭаҳҵалак аамышьҭахь, ауаа убарҭ еиҳа иҟаҳҵақәаз аиаша ишаҳҳәо ирымдыруази, убри амшала аҵҟа комментариақәа ианырҵон, убас Аԥсны ҳаиҳәтәуп, анкьа Аԥсны аԥсуа ҳа ҳашьҭахь инеит, анхара иалагеит ҳәа историалагьы амц рҳәон ирацәаны, еиҳарак убас шәаҳшәоит, уахь ҳнеир, ара убас адыррақәа ианырҵон баша. Ҳа хьаас ҳамаӡамызт ҳара, уажәгьы сақәа зегьы почти усҟан. Уажәгьы аамҭа ианҳаулак, ҿыц ак ианыцԥшалак егьи иҭасуеит. Қәырҭлушь иахьа уажәраанӡагьы иӡбоит харантә иԥсадгьыл дызлахәаша, ихы иалаиршаша атәы. Урҭ ируакуп аинтернет саит аартра, Аԥсны иадҳәалоу аматериалқәа аҭагалара, аҿар азҿлымҳара рыҭаразы. Асаит иҳаргылеит аҳакәитра ҳәа, ахьӡ иҵаҳҵеит. Нас иаҳаԥшьаз акадрқәа уантәи иаҳзаарышьҭқәаз, сҩызцәа иаарышьҭқәаз ыҟан, дискқәа. Убарҭ иҭасҵо салагеит интернет. Усҟан нас ауаа YouTube еиԥш саитқәа ыҟан. Уа ақырҭцәа ирацәаны иҭалон, часто амцқәа ирҳәон. Са избаз акадрқәа инҭасҵо саналага, ауаа нас хәыҷык аинтерес роуит Аԥсны иҟалақәаз амшала. Абра инхо диаспора, уа иҟалақәаз ирдыруан, аха ирымбаӡацызт. Просто ауаа ирҳәақәаз ирдыруан, аха ирымбаӡацызт азыҳәан, ушьҭа ирбо иалагеит ҳаиҭаҳҵақәаз кадрқәа. Уа ирбаз аџьабаа ишеибасыз, ишеибашьуаз, афырхаҵарақәа ирбақәаз даара ргәы ишьҭыҵуа иалагеит. Убри убас ианаҳбо, иаҳагьы гәамчала аусура ҳалагеит. Нас уи ашьҭахь ақырҭцәагьы убри ианырбо, даргьы нас ҳа ҳахь ианырҵо иалаган, убри ашәсақәа амшала шәа шәҳаԥшаауеит, агьоит ҳәа, убарҭ рылагьы через интернет аибашьра ҳаҿын. Нас убас убанӡа инаҳгеит аусқәа. Аматериалқәа абантәаажәгоз, ишәызҭодаз аматериалқәа? Усҟан Аԥсны санаауаз иаазгақәазгьы ыҟан, аха уи ашьҭахь интернет ҿыцны ианалаго, нас имеил адресқәа агьиқәа инҳауа, убрантә сҩызцәақәак убри иаарышьҭқәаз ирасҳәон, убрахь ак шәыԥшаарак шәымазар, иаашәышәҭ ҳәа. Нас убригьы даара џьабаа иаҳбон, убри ихәыҷызаргьы видеокадр ааразы агьи интернет даара ашьшьыҳәа аус ауан анкьа. Нас акы ианаарышьҭуа сааҭк компиутер аԥхьа стәан, илбаауазар ҳәа сыԥшын. Нас ианаарышьҭлак убри Уамакгьы акомпиутер усҟан сыздырӡомызт, иаҭахқәагьы исҵо салагеит, видеоедит агьы. Нас уаанӡа Аԥсны саныҟаз, аԥсуа телевидение аҿы даара видеокадр ԥшӡақәа иҭарҵалон. Убарҭ схы иҭақәақәаз ирацәан убрантә. Дара ишаҟарҵаз еиԥш, убри аԥсуа ашәақәа иаҭанагьо, афырхаҵара иҟарҵақәаз, иҭарҵақәаз, саргьы иҟасҵо салагеит, исҵеит аҟаҵашьа. Урҭ иаҳа иааркьаҿны, малы, нас аҿар иргәаԥхаратәы, иаҳа иааркьаҿны иҟаҵаны интернет иҭасҵо салагеит. Убри ашьҭахь, нас, аҿар убри ианырба, абирак, егьи амшала хәыҷык ргәы ишҭыҵуа избеит иара. И уи ашьҭахь, нас, аҿаргьы ианырҵо иалагеит са сахь, абра инхо диаспораҿгьы, убри иаҟаҵатәу ҳаргьы ак ҟаҳҵап, ишәҭаху џьара ҳцозаргьы ҳаицны ҳцалап. Уи аҿаргьы ргәы ибло иалагеит. Ауаа акы ианибалак, иаҳа игәы ишьҭыхуеит. Ну, акы еиҭауҳәар, имбаӡацт узыҳәан, хәыҷы џьара иаанхоит, аха ибар иаҳа игәы иҭалоит. Убри анызба амышьҭахь, нас абра џьара митингқәа ианалагогьы ҳаицны ҳцуан, аҿар иаҳа бирак амшала, бирак агәаԥхара иалагеит, убри исҳәап, убри избалон часто. Аҩны рыҩнқәа икнарҳауа иалагеит, рмашьынақәа иарҭо иалагеит аԥсуа бирак, ну, уажәы ижәбақәаз, ижәбазар ҟалап анахь-арахь. Но убри са иҟасҵар исҭахыз иҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҟасҵар исҭахыз уи акәын. Ауаа Аԥсны азыҳәан амацара уахь ацара аанхара акәӡам. Абра унхозаргьы, диаспора, ну, патук ауаа, нас, ауаажәлар ыҟоуп, адәахьы иаҳа ирацәаны инхоит, аха иӷәӷәахоит дара даара. Потому что ухьӡазаалак, дара ишынхо идырбоит, ауаа еилыркаауеит, уа иҟалақәаз агьиқәаз. Ҳаргьы убас ҳаҟалароуп ҳәа сгәы иаанагон. Абра нас Аԥсны сзымнеиуазаргьы, избақәаз ара еиҭасҳәар, ну, дара еилыркаауеит, убра иҟалақәаз агьиқәаз ицқьашәа еилыркаауеит, амцқәа, адынақәа ираҳаргьы ихарҵаӡом ҳәа, убри азыҳәан аус зуеит. Қәырҭлушь Аԥсны ашколи дызхааныз аԥсуаа рҭагылазаашьеи иҩызцәа рыԥсҭазаашьеи ихатә хәыцраҿы анырра ду ирҭеит. Иҵауланы еиликаауеит Аԥсны инхо анхаҩы идунеихәаԥшышьа. Нас, аибашьра ашьҭахь уа избаз аиашьара, уажәы, нас, аусура уаналагогьы, нас, аԥсҭазаара ианыцәгьахо аԥара уоуроуп, уҭаацәа убароуп, аныроуп, аха усҟан убри ыҟаӡамызт. Усҟан иаҳфогьы, ну, аԥсуара иаҳа ицқьашәа избон. Нас, акы еимаркуа умаӡамызт. Еимоукәа, уашьцәа иԥсхеит, аҩны умам, уҩнқәа ирблит, аднеит. Еимоукәа акы ианумам, аԥсуара иаҳа ибзианы еилукаауеит усҟан. Ну, абысҭа иаҵанакуа еилукаауеит, апырҷман иҭасҳәеит, убри иаҵанакуа еилышәкаауеит. Ҳаҭаацәа ирбақәаз, иааргаз акультура иаҵанакуа аибашьра акәын, ус убри еилыскааит. Даже абри иаҳфаз, иаҳфақәаз, аԥсуаа ирфаз афатәқәа, убри аибашьра амшалоуп, абысҭа иаҳа имариоуп аҟаҵара. Акәац арҩа, абна ибналон ишеибашьуаз, акәац арҩа ианумоу ибааӡомызт. Рганаҿ иаҟазара атәоуп. Иуфаз афатәқәа абжакы ихьшәашәаны иуфар ҟалоит. Абна амца ҭоуҵар, ухы ирԥшаауеит ҳәоуп. Ихьшәашәаны иуфар ҟалоит, сызбалагьы, абнаҿ иуԥшаақәаз афатә ҟауҵар ҟалоит. Амла уамкаратәы зегьы иҟаҵаны иумоуп. Убри, убарҭ зегьы уаанӡа аԥсуаа ирбаз аџьабаақәа инаргақәаз ракәын. Убри аибашьраҿы убри ауп избаз аԥхьаӡа. Убри культура иааргаз даара ауадаҩра ҳа ҳзыҳәан инаргақәаз, уажәы аибашьра ҳшааиз убри амшалоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Дара инаргаз акультура ауп еизаҳго. Абри Аԥсны иахьырымбаз аҷкәынцәа уахь инеины иҭахеит. Убри еилыскаауеит. И вообще ирымбаӡацт, аҭыԥк ирымбаӡеит, уа аӡәгьы ирыздырӡомызт. Ҳа ргәы иблуан, убри культура ус уҟанаҵоит. Угәы ибзиа, нас, культура ибзианы иубазар, уаб иҟынтә, уан иҟынтә ибзианы иубазар культура, аԥсуа алеишәа. Убри уахь унеигоит. Саргьы ус, уи ауп исыхьыз. Абра сиит, абра ашкол стәан, зегьы абра акәын, аҭырқәшәа рагәҭаны анхара саҿымзи, аха убри избаз алеишәа уахь снеигеит, Аԥсныҟа. Ну, уажәгьы убас иааиуа аҿар, убри ҟаларатәы, убри аԥсуа алеишәа ирбаратәы иҟаҵатәуп. Амацара атәашьа, агылашьа акәӡам. Аԥсны убри аибашьраҿы иҟалақәаз ирдыруазароуп. Қәырҭлушь Габлиа иԥсҭазаара убас иҟалеит, Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәыр акәхеит. Аха шьҭа Аԥсны иҟазаара иалагӡаны иауз анырра ду иманы. Иара ишиҳәо ала, уахьыҟазаалакгьы иулшо ала уԥсадгьыл уахәар ҟалоит, уи азы иумазароуп уԥсадгьыл ахь абзиабара. Иара иҭахуп изызҳауа аҿар рыԥсадгьыл азҿлымҳара рыҭара. Ус сгәы иаанагоит, ҳа иҟаҳҵақәаз абра ирбаз аҿар уажәы даргьы изҳаит, уажәы даҽазны аибашьра ҟалар Аԥсны, абрантәи иаҳагьы ирацәахоит уахь инеиуаз ауаа. Ус сгәы иаанагоит, убас ргәы ибло ирацәахеит. Избоит, дара са сҩызцәа рҟынтәгьы избоит, ианырҳәогьы ирҳәоит, русқәа иаҟәыҵны, рыҩнқәа иаҟәыҵны уахь инеины еибашьуа ирацәоуп. Аха иаҳагьы ирацәахеит ҳәоуп исҳәар исҭаху. Зынӡа ирацәахазароуп. Ус иҟазароуп. Амацара аибашьра азыҳәан акәӡам. Конечно, анхарагьы инеиуазароуп. Аибашьра амацара ашәақәа акра акәӡам. Акы лоуҵазароуп. Аҵлак еиҭауҳәара убригьы аибашьроуп. Уахьынхо. Уажәы, нас, аамҭак ашьҭахь Аԥсны даҽазны саннеи, уа ҳаҩнаҿы снеит. Еиҭасхыз аҵлақәа, дына Мушмула ихәҷын, усҟан ианеиҭасхыз сгәалашәоит. Саргьы сыхәҷын, иаргьы ихәҷын. Уахь саннеи, убри Мушмула исфеит. Убри апринцип сгәалашәоит. Сызцәан аибашьра иароуп, убригьы аибашьроуп. Са иаансыжьыз уа изҳаит. Иара иҭахуп изызҳауа аҿар рыԥсҭазаара рыԥсадгьыл иадырҳәаларц. Хымԥада, иҟоуп уи иазгәышьуа, аха еиҳа еиҳахароуп ҳәа дахәаԥшуеит. Аԥсуа нас аҿар уажәы ишызбо ала, уажәы нас аԥсҭазаара азыҳәан аҵара ирҵоит, аднақәа ҟарҵоит, аха нас даҽаџьара Аԥсны уҟазар, абра диаспораҿы унхозар, абри Аԥсны ушааз еиԥш узынхаӡом ара. Абра даҽа культурак агәҭаныҵәҟьа ҳаҟоуп. Иазну ақыҭаҿы уҟамзар, аԥсуара аҟынтә иубо ҳәа даара имаҷуп. Уи амшала, уара интерес иумамзар, нас аԥсуара аганахалагьы, ухынхо амш аҿы зынӡа ухаҿы имаар ҟалоит. Аҭырқә бызшәа уҳәоит, уахьцазаалак аҭырқәшәа рыла уцәажәоит, егьоит. Аха ақыҭарахь унцалак иугәалашәо. Ус ргәы иаанаго иалагеит аҿар. Абри аԥсшәа исымҵаргьы ҟалоит. Аха, ну, нас убри Аԥсныгьы иҟазар ҟалап, ушьҭа, нас аҵара имҵои, ушьҭа аусура далагазароуп, егьызароуп, аха англыз бызшәа иҵар иаҳа еиӷьуп аԥсуа бызшәа иҵар аасҭа. Аха сара ус акәӡам сгәы иаанаго. Уажәы са сыԥҳа аԥсшәа илҳәоит. Ҭырқәшәала аԥхьа аԥсшәа илсырҵеит. Аԥсшәа илҳәоит, ицқьангьы илҳәоит. Лара аԥсшәа ихылҵыз азыҳәан даара бызшәа ицәгьоуп аԥсшәа. Аха ишызбаз акы ауп. Лара дыштәаз интернет аҿы дшахәаԥшуаз англыз бызшәагьы илҵеит. Иҭырқәшәалагьы илҵеит. Аԥсшәа абуквақәа ирацәаны иаҟоуп амшала акәу сыздыруам. Аԥсшәа ахәыҷы иаҳа аԥхьа иҵар, егьырҭ бызшәақәа иаҳа ҭаҳа иҵоит. Убри игәасҭахьеит. Ԥыҭҩык рҿы игәасҭахьеит. Иара ишыцәгьаз амшала, егьырҭ бызшәақәагьы иаҳа ицқьаны илҳәоит, иҳәар ҟалоит. Уи амшала убри еилыркаароуп аҭаацәагьы. Аԥсуа бызшәа аԥхьа иҵазар, егьырҭ бызшәақәа иаҳа ҭаҳа иҵар ҟалоит, иаҳа ибзианы иҵар ҟалоит. Аԥсшәа изҳәо егьырҭ бызшәақәа почти зегьы иаҳар ҟалоит. Убри игәасҭахьеит, убри аҭахуп. Но уажәы ауаа ус ираҳәар, аԥсшәа иҵазароуп, иҵазароуп ҳәа иабаиҭаху иҳәо, аԥсшәа имҵар. Иабаҟоу, аус иуазар, џьара Америка аус иуазар, аԥсшәа иабахәартәу егьа. Уи амшала акәӡам, абри азыҳәан иаҭахуп. Абри ахәыҷқәа рзын ибзиоуп иара аԥсшәа, иаҳа рыхшыҩ азыҳәан ибзиоуп ҳәа сгәы иаанаго. Қәырҭлушь-иԥҳа хәышықәса роуп илхыҵуа. Иԥшәма Мануела Хәырхәмал-ԥҳаи иареи ирыӡбеит раԥхьа лхатәы бызшәа лҵар, нас егьырҭ абызшәақәагьы лыдыргаларц. Ус иагьыҟарҵеит. Иахьа Мрана хәыҷы аҷҷаҳәа аԥсшәа лҳәоит, есԥхынра лыԥсадгьыл ахь даауеит, уимоу аҽазыҟаҵарақәа рахьгьы дныҟәоит. Иахьа еиԥшны аԥсшәа, аҭырқәшәа, аурысшәа, англыз бызшәақәа бзиаӡаны илҳәоит, аха аԥыжәара амоуп лхатәы бызшәа. Зегьы реиҳа сара Аԥсны бзиа избоит. Ибома? Ибгәаԥхои аҭыԥқәа абра бабаныҟәо? Ибгәаԥхои еиҳарак? Сара абра џьара парк иауп, убрахь исгәаԥхоит. Убри ахәыҷы дхәыцуан, убри абызшәа иашаны ишысҳәоз ҳәа, англыз бызшәалагьы дынцәажәо, убрантә иоуқәаз иаҳа ицқьаны иҳәо далагеит. Убри игәасҭахьеит сара. Уи азыҳәан дара, иара иаамҭақәа рҿы иара ихәартәу акы акәым ҳәа ргәы иаанагозаргьы, убри рхаҿы инаргароуп. Аԥсшәала иалагар, усҟан егьырҭ бызшәақәагьы ибзианшәа, иаҳа ахшыҩгьы иоур ҟало. Ус сгәы иаанагон. Егьыс згәы иблуа акы имазаауан. Убри аԥсшәа издыруан. Сшаԥсуаз, аԥсшәа иузымдыруазар, ухаҿы иааиӡом. Убри абызшәа иудыруазар, иугәалашәо ушаԥсуаз. Абри амацәаз умоуп ҳәа иугәалашәоит ҳәа узхаӡом. Убри џьара унцалак аԥсшәа хәыҷык уцәажәаргьы узхо. Ирацәаны узымцәажәаргьы уԥхамшьаӡакәа, абра избаз проблемас аԥсшәа аганахьала, убригьы шәасҳәап. Убас пату иқәырҵоит абра инхо, аԥсшәагьы пату иқәырҵоит, аҭаацәарагьы пату иқәырҵоит, аха иашаны исзымҳәар ҳәа дшәо ажәа, убри дыԥхашьо. Уара убри уԥхашьаратәы, саргьы ицқьашьа исзыҳәаӡом, аха сыԥхашьаӡом, сымцәажәар исҳашьҭуеит. Ицқьаны сзымцәажәаргьы исҳәароуп. Убри сынцәажәала акәуп схаҿы ианаанхо. Убри азын сыԥхашьаӡом, ушьҭа ицқьаны сызцәажәом, ажәақәа ицқьаны исҳәома, баша сцәажәоит. Схаҿы иаанхаратәы, иаҳагьы исҵаратәы. Убри нас сахьынӡасхо, убас сцәажәазаауа. Избоз, абыржәы аҿар, нас Аԥсны ицо-иаауа иалагеит. Убригьы избалоит зны-зынла. Иаҳа имариахар, ацара-аара хәыҷык уажәгьы ицәгьоуп дара рзыҳәан. Аекономика аганахьала иаҳа ирацәаны ицо-иаауа иалагар, усҟан иаҳагьы згәы ибло иалагоит. Анкьа нас видеокадрқәа рыла, интернет ала иахәаԥшхьеит, инахьеит, аха ушьҭа иҳалгеит урҭ. Ушьҭа рыцхара иахәаԥшхьеит. Анкьа нас иашьҭамзи аԥсуа аҟәашара бзиа ирбон, адынақәа ишахәаԥ, убарҭгьы ирацәаны уанахәаԥшлак уже узхо. Ушьҭа уара ухала уцаны иубазар, уаанӡа ҳнеихьеит. Уахьгьы ацара-аара иаҭаху аамҭа ааит. Анхара азыҳәан ара уи нас иеимаркугьы ирацәоуп, уахь ицаны инхаӡом, или анхара. Ну, ауаҩы уа днымхозаргьы, арагьы иҟаиҵақәо ирацәоуп. Диаспораҿгьы иҟаиҵақәо ирацәоуп. Уа уажәы иаҭаху, нас, изынхар зҭаху азыҳәан иаҳа имариаратәы. Паспорт аганахьала акәзаргьы, анхара аганахьала, ну, государство иҟаиҵақәозгьы ирацәоуп аҳәынҭқарра, убарҭгьы исаҳауеит, аха да, аҳәынҭқарра иаҟаҵатәу ус сгәы иаанагоит, абра акы ргылатәуп. Аҿар еизгаратәы ара дернекқәа ҳамоуп, аднекқәа ҳамоуп, аха нас иаҳагьы нас абра еизо акультура иаҳа ибзианы ирҵаратәы, иаҳа згәы ирблыр, аибашьраҿы иаҟалақәаз амшала кадрқәа иҭыхны идырбаратәы, убас. Уи ара Ҭырқәтәылоума иахьыҟаҵатәу, Аԥсны акәу? Ҭырқәтәыла иҟаҵатәуп. Аԥсны, ус ҳаԥшыр, зегьы Аԥсны инеиаат. Уҳәар, всё, инҵәеит убри, убас иуҳәар узхоит. Аԥсны аҳәынҭқарроума иҟазҵар зыхәҭоу ҳәа угәы Аԥсны аҳәынҭқарра иҟаҵатәуп. Убри Ҭырқәтәыла иҳалшо иҟаҳҵоит. Аха арантә нас Аԥсны аҳәынҭқарра амш инапала ушьҭа иҟарҵоит уи, арҵаҩцәа ааит абра, аҵара идырҵоит, егьырҭ, аха иаҳагьы ирацәаны иаҭахуп, аҿар иаҳа ирацәаны анапы аҭахуп аҳәынҭқарра абра, ус сгәы иаанагоит. Зегьы иара илшо ала иҟаиҵоит, аха иаҳа дарнакқәа рнапала ма телевидение усҟан убри ҳаҿын, убри аԥхьа аԥсуа телевидение абра ианырбаратәы иҟаҵатәуп ҳәа, убри иахьабалак ираҳҳәахьеит, интернет алагьы ианаҳҵахьеит. Аха иаҳзамҵеит убри. Уажәы Аԥсны иҟалақәа, сара интерес сымоуп азыҳәан сахәаԥшуеит, интернет ала игәасҭоит, аха ақыҭақәа рҿы инхо аиҳабацәа ираҳаӡом. Интернет изымҭалозар, ирбаӡом. Аха спутник ала аԥсуа телевидение ажәабжьқәа ицозар, хәымҽхан, зегьы итәаны иахәаԥшуан. Убри исҳәо, убри ауп исҳәар исҭаху. Аха убри иаҳзамҵеит. Ирзыҟамҵаӡеит, сыздырам изыҟамлаз. Ицәгьоуп, издыруеит аҟаҵара, аха убри ҟаҵатәын. Ҳамаҷуп даара, аԥсуа имаҷхеит, убри избоит. Ҳбызшәа еизараны иҟоуп, убри избалоит. Даҽа аибашьрак иаҳбар, ну, анцәа имҳәааит, аха ргәы иҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны иҟоугьы убри ус ргәы иаанагозар ҟалап, ишызбо ала. Убас аамҭак имааиратәоуп исҭаху анцәа иҟынтә. Аха иаар, усҟангьы аветеранцәа ирҳәақәаз, дара нас еиҭарах иаҳагьы иаҳгәалашәар ҟалоит убри аамҭа ианааилак. Дара ирҳәақәаз, уа иеибашьқәаз, егьиқәаз, нас ирацәаны издыруан, абра ицаны ианааилак, нас сашьцәагьы еиҭарҳәақәо зегьы сазыӡырҩуан. Убри исхашҭӡом, ҷкәынак Гагра ишеибашьуаз, автомат, нас хыхь квартирақәа рҿы адәы идыргылеит пулемиот. Аԥсуаа еизан, аха убрахь изыҩналаӡомызт, ахысра даҿын. И уахь иара дыршьыр ирҭахын, аха иааигәара изнеиӡом, автоматла ихысуан. Аҷкәынак ус иҳәеит: уара, иҳәеит, шәара шәахысла, сара дыԥшратәы иҟасҵоит, иҳәеит. И даацәырҵын, аԥсуа ассаҳәа ҟаҵаны, иара иахь ихысратәы ианаҟаиҵоз, иара дыршьит абри ақырҭуа. Исҳәар исҭаху, дшыҟаз убас аҷкәын, убас иеибашьқәаз афырхаҵарақәа исаҳаит сара. Прямо дара ишеибашьуаз, ирбақәаз са сахь сеиҭарҳәон. Убарҭ ианысгәалашәалак, саргьы сыԥсы аҭаххоит, дара рҭыԥ аҿы саҟандаз ҳәа. Убас дара ианеиҭарҳәогьы убас, аибашьраҿы ишьаз еиԥш акәӡам. Дшыччо ирҳәоит. Уи ирбақәаз анцәа идырп, абра нас ашша ирбаз, адәны ирбаз, аха убас еиҭарҳәаӡом. Даҽазны ицар ирҭахызшәоуп ианеиҭарҳәо. Убри сгәаԥхоит цәгьала. Даҽазны аибашьра иҟалар ҩны ицозшәоуп ишаҟоу. Усҟан схаҿы иааиуеит, убри даҽазны иҟалар, саргьы сыҩны сцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи амшала. Избаз уи ауп. Егьыс еиҭарҳәазҭгьы, оо, ашьа ҳбеит, абас ҳбеит, ацәгьара ҳбеит, убас еиҭарҳәаӡом, аԥсуаа уи ирымаӡам, уи гәасҭахьеит. Еибашьуазаргьы иччоит, иччоит, ачараҿы ишьазшәоуп, ирбақәаз убасоуп ианеиҭарҳәо. Убри сгәаԥхоит цәгьала. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы илеишәа ицуп, хымԥада, ари аҭаацәарагьы ари алеишәа ныҟәыргоит.